Songon napabotohon di tonga-tonga ni parsaurata do debata di parmingguata pala di tikyon duk sidungan non maka tidak ko kaporsiaun tapi gema kor sa seksi parupuan duk sipuli kor sian ama sidung sunggul-sunggul sa tonga-tonga ni huriata diuduti ma kor sian serapim uduk na muse kor sian Tiberias. Pesta paduahon parningotan hari hasasarun itu di Perbadia Senin di tanggal 6 Juni 2025. Topik to di Perbadia napai baruhon. Marede mahita sian nomor 100 onom ayat sada ayat 2 dohot ayat onom.
marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Sian Sion situan ni hinadenggan marsinodang debata. Saya narodo debata jaladang tagamon hohom mibana ay songonodo dido Jehovah. Usehono kumaaek tu akan nama uas dohot akasunge tu nama hiang. Usehono kumatutu todiku tu pino parmunan waeng jala pasu-pasuoku tu pino parmusogut. Jehovah do debata jala ibana manodang hita. Tabatun hamuma akka pilihan pestai sahat rodi akka tadu ni langgatan. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita. Ali Tuhan Yesus hudo kami mauliati tuhosian nasa rohanami. Ala di paujak ho huriam di tanoon. Jala ala dohot kami di jauh ho tu si. Saya suruh matod di perbadia tu rohanami. Asa tung huparatopot kami ho hanguluan nami. Asa lohot tu ho kami marhite-hite hapor siaw nasitong. Jala satok tong walasok kami pasangapon guarmo. Na terpuji rodi saliling ni liling na. Amin. Mari demahita. Tatangi homa patit ni debata ima na dia net sa ulaw ni apostel bidudua ayat 30 alu songonom madido disi alai dido si Petrus matunda sida paubahamu marohamuna dungi padidion hamu maganub hamu tu bagasan guarni Yesus Kristus bahen hasesan ni dosa muna asa di jalo hamu silehon-lehon nai ima todi parbadia ido sahakna atong rak mangido gugu mahita tu Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangolahun no bar tu patimi amen. Mari demahita.
Tato poti ma dosa tanagudang itu ado pani debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami nadi banua gijang. Pergugo na suatu dosa perdenggat basa doho. Jala rodi saling-liling na do asini roham. Sai merpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sayunang beingot akka dosa nami. Ay jujud do hami merdosa maradupun ho. Jala jujud do husungguli hami rimasmu merhite sian pangalosion nami di hatam. Ali Tuhan Jehovah. Sayunang paingot-ingot pangalosion nami. Unang alang asini roham. Sayurupi mahami. Ho ali Tuhan debata hatuaun nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesandi dosata. Molo tungadong manang isena merdosa. Adong do pangodiata di amai. Ima Tuhan Yesus Kristus natigor rohai. Jalai bana do perdenggana taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Doh do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasanga pema di debata nadi gijang. Amin. Maret dehita. Pasung-pasung tongosanmu, hidup di dalam hatamu, surutan dengan mania, usur main roh hati, keguguranmu, sanggup atur roh aku, ulang saya ulang malek. Luhisan dong diriku. Dereng masai hupai ma mongara di rohaki. Guru di homa maluku. Loho tati nabusti. Keguguranmu sanggup atur aku, unang say holang maneteng, guhisan dong diriku. Tatangiyong mahatani debata turpu epistel di pesta paduaun parningotan ari hasasaur ni todi perbadiaon. Imana tersurat di 2 Musa bid di 20 Mamuka sanaya sada sahatu ayat 5. Dan jadi para ratomu barita gagap. Jalaunang paherbang tangamu rap dohok parjahat. Gawe sitidakon hageduhon. Dan jadi payudon mutai torok lawan mutahat jala dan jadi pembunuh hata badan manang manulopi hata to lau kapelon Napugus pedang jadi apinammu di pergulutanna. mulu jepang mulu bulimsu manang haloden ikon mulak bagi honon mutu ibana Molo di dahu haludu ni halak na makagigiun homad date di bahayan sorakna dan jadi pasobommu peak ikon pahehommu de rap dohot binuanna ido sahatna mertua do akan tumangihon hata ni debata jala naupiopsa amin mared de mahita.
tindaku maha porsiao tai songon na hina tindaku ni dongata saha porsiao disadok portibion rak mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumepalangi dohot tanu au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabian sato di parbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni selatus na mate tarpajal do ibana dihau pinar silang na tua tu banuni toru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disimai ibana pe mamulak sugut tu tanoon manghumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi parbadia jaladong sada huria na badia huria atau panyala Kristen akta na badia dohok dia sesandi dosa dohok dia tai na mandok mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate dohok dia nguluan na sora suda amin. Tabegema kor seksi parupuan.
tabegema kor ama Huriata. Sunggul-sunggul di tonga-tonga ni Huriata sadarion
Senin tanggal 6 Juni 2025. Ima pesta paduahon parningotan Ari Hasa Saurni Todi Perbadia. Perminggota dimulai jam 10 sia WIB. Na paduahon tu hari Minggu nanengro di tanggal 15 Juni 2025. Perminggota di Patupa Songon Nasomal. Songon ima songon sunggul-sunggul di tonga-tonga ni Huriata. Tapi gema kor sian serapu.
Tabegema Kor Sian Tiberias.
Tapuji Tuhata, marede mahita, huhut tapasaha ma piliata sadaa dohot sadabi. Damini debata na sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin.
Shalom dihita sude. Selamat hari Pentakosta ma dihita. Moliatema di Bornginon buidopi hita madohoti parningotan di ari hasasaor nitod di Porbadia. Di pesta napa dua honon begiot tamahatani Tuhan iman natar surat di Titus bidutolu ayat sada sahatu ayat walu. Hujahama dihita hatani tu hatta natar surat di Titus bidutolu ayat sada sahatu ayat walu. Sonon mahatani Tuhan. Paingot manasida asa marrohana uduk mangului panggomgomi na mga rajay. Huhu ringgas tunasa ulaon nadinggan. Unang ma si isa hidongan manang natokar. Naing maparroha na labok, parroha pangaju di saluhut halak. Ay doho dohita na jolo akana oto, na tuis, na lilu, pinarhatoban ni ragam ni hisap-hisap doho sakap-sakap, dohot sakap-sakap taulahod doha jahaton doho late-late. Akahagigiyod dohita jala masih hosoman. Alay disima tarida habasao doho habasaron di debata. Si palua hita. Dada ala ni ulaut tahatigoran ubahen na di palua ibana hita. Tung sian asin ni rohana do marhite-hite padidion pangulahion tubu doho marhite-hite tod di Porbadia na paibaruhoni. Naung niusehon na itu hita buas marhite-hite Jesus Kristus si palua hita. Asa gabetigor hita binahen ni asin ni rohana. Jala sitean hanguluan saliling nililing na mangihuton pakirimoni. Haposad dohatay jala naing magomos hatid dakonon mui dipangido rohaku. Asa nasida naung gabe porsea di debata magkapadotton akka ulaon nadinggan ima nauli jala hasea di jolma. Hurian ni Tuhan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, di ari sadarion di patu pahuriata parningotan di ari hasasaor nito di Porbadia, manang pesta Pentakosta na paduahon. Lasrohata di sadarion di paingot ti tamuse, taringot tu ulaon nito di Porbadia, songon topik ni parpunguat tabor nginon. Todi Porbadia na paibaruhon. Amang inang molota ingot do na terjadi di Jerusalem di ari hasasaor ni Todi Porbadia. Dung songgop Todi ni debata tu akahalak na marpungu di Jerusalem. Termasuk may tu akasisian na adong do akahaibaruon na masa di si. Akan na sumasyatusan, gabi masyatusan. Akan na sida na say mangolo di bagasan perbedaan, gontok-gontokan. Gabi mangolo na sida di bagasan hasadaon. Nang peberbeda na sida, alay boy na sida masijakkonan. Asa ido na nihirim ni di batasya kita. Na mangolo di tonga-tonga ni masyarakat na majemuk. Kita hidup dalam banyak perbedaan. Tetapi bukan berarti kita harus membeda-bedakan. Ulido molo adong perbedaan ate. Berek kamu amang inang pelangi. Pelangi-pelangi alangkah indahnya. Merah, kuning, hijau di langit yang biru. Siapakah yang menciptakannya? Tuhan. Molo nabirong isude. Baga doh amang inang hurang. Mungkin dohonot tak baga do alay hurang. Alay molo songoni uli iba na merah kuning hijau nina dabo matong berengon. Asal adong tarida pelangi halibutongan anggo hita buat jo handphone asa ta foto. Ala jarang-jarang doro halibutongan nate. Jarang-jarang doroi asa tadda babua jaji ni debata naso jadi bero aik nasumar. Jadi mulo tabereng pelangi amanginang unang holan marfu tuhate. Ale ingot mah jaji ni de batado tuhami babua
naso paroon nabe aik nasumar laho mangagohon jolmai. Berbeda itu indah. Di Hasasaur ni Todi Porbadia, orang-orang yang datang dari berbagai suku dipersatukan di satu tempat, mereka dalam bahasa yang berbeda, ale boy nasida masyatusan, boy nasida masyajakonan. Itu luar biasa. Asa boy terus hita kompak akan berbedaon, memang na iko boy do hita masyajakonan. Bamolo merah baju ni punguan ina las marohat tadi si. Dang boy dohonon ni ama iko song kami dua tong birong nin nangi. Daung dipakai nasida birong itu keputusan mereka dan kita menghargai. Ina pe iha putusan nak dress code kita merah ninna. Bai dipakai nasida mau lihat ma ulido patuduhon semangat na menyala. Didok serapim warna ni baju tah hijau mak segar ninna kan. Luar biasa. Molo taberengi oh mantap ninna hita do. Haputusan na doi. Dang boy dohonon ni ina. Iko merah do pakyom muna. Bah, baik kita harus mengatur sude. Berbeda itu indah. Saling menghargai. Gabi ulido kan. Na hijau, na merah, na birong, na kuning ninna. Tabo uli berengon. Masih jakonan. Allah dipargogoi tot di Porbadia nasida saling menerima satu dengan yang lain. Tabereng muse amang inang haib baruon na pinatupan di debata ima. Ditiki marjamita si Petrus. Dulu dia seorang penakut. Dia seorang penyangkal Tuhan Yesus. Tapi ketika dia dipenuhi Roh Kudus, dia penuh hikmat untuk berkhotbah. Jala dikibar khotbah ibana di jamitahon hatani debata pitoradong do 3.000 halak gabe porsea ima jemaat Kristen na parjolo. Si Thomas juga yang dulunya susah percaya, dia menjadi yakin penuh setelah Roh Kudus turun menguatkan dia semakin mengenal siapa itu Yesus. Roh Kudus itu mangalehon hai baruon memperbaharui kita yang susah percaya. Ketika dia dipenuhi Roh Kudus, ketika dia mau menerima Roh Kudus, ada kebaharuan di dalam dirinya. Tabiring maamang inang, dukon ni 3.000 halak porsea, ima jemaat Kristen mula-mula semakin berkembang mereka. Alaniahan nasi dalam berkembang karena mereka menunjukkan perilaku-perilaku terpuji. Perilaku-perilaku yang selalu seturut dengan kehendak Tuhan. Itu semua karena pengaruh Roh Kudus. Roh Kudus itu sebagai penuntun. Roh Kudus itu yang menuntun kita hidup dalam kebenaran. Duko dijakon nasida tod dini debata. Dakolan naburju nasida mulo taja amang inang di Kisah Para Rasul 2. Kelebihan jemaat yang pertama itu semakin hari bertambah jumlahnya. Karena apa? Orang melihat cara hidup mereka yang sungguh berbeda. Dia macontohna, macontohna. Mereka mengatakan bahwa hartaku adalah hartamu. Mereka hidup saling berbagi. Dangadong hahuli todisi, apalagi huli mangging, dang marlaku dinasi deh. Tapi mereka semuanya orang yang suka memberi, suka berbagi berkat. Imana tarida di bagasan ngolu di jemaat pertama, jemaat mula-mula yang sudah dikuasai Roh Kudus dangadong hahuliton di bagasad diri ni. Jemo larong dope si huli mangging berarti naso masuk dope tod di Porbadia tu bagasar rohana ate. Ale yakit doaw na sono sude akan naburju doon. Nasay olo doon berbagi berkat. Amin. Dangadong si huli mangging kan. Songono puku na jolo. Leho jo jabui opung ningon hobar jabu kan. Tang boy ninna. Hapi nga ni pangidoi. Alas welean buah madadanak banijukit nate. Dibuat maarar na gajang. Dijukiti ma. Bah balamu dimuruhi iba. Anak ni seroon ninna mamusayate. Dungi Roma tu jabu ni iba. Ijabu nami. Paingo jo anak komida. Mahuwa haroa ninna. Ngay takoy jabu ninna. Baliw juat to nga palay danak nina. Dang boy nina. Dungi ala dang boy mardabuam majabu kasayang do. Memang jabuam madabu
diturun di Jebon, datong dua kabibi ate. Akabibi marisi mangalangi tong Jebon, aka entok mangalangi Jebon. Babi nerengi, rodo ijur tong mamering Jebon merah-merah. Binuati tong muruk bayakom ma. Ngana madabu tu tano. Ngaho natong satabi tu kotoran di bibi iyo ni ake. Ale tong dang buay-buay to dang buay-buay to ni ninna. Upabuwa matumaku ma. Basa sungon yo pungila solo mangaliam manangaha tu hami. Hui pangido dang dileam. Dijukit dimuruki iba. Habe na bolong-bolong binuat. Tong muse dimuruki hami uma. Idot tong. Ima si huli mangging ninna. Si huli mangging may. Natumagod do busuk daripada dibuat jolma ninna. Oh songon ido hape si huli mangging ido. Ali umah yado to kubereng niku mamuseyate. Ahai ninna. Tikita baru hujalo tuho kue dang dilioko. Hape sehali lawaw tu loteng ni jabuta hubereng madisi adong sakaling. Donin naraku hubereng makabanglo yang namera jambu niku. Daku bawa tu marang da 3 tahun ni naisi pakodo raya te umah niku. Ido ala say takoy hamu ninnate. Ibu hama memereng kabanglayang iba na jolo rodo ijurkan. Say pinangido tiki di lopa dirokon pay majo pay marong nasiga ninna. Pay majong jo namosok nin namuse bah. Namosok do di iba do nasiga. Luar biasa naroha. Dung ni do tumak ni badung noaing. Umah basa sungo ni holikmu. Ido koko opung ni sianu holik mangging. Hope holik mangging do niku makan niku. Daung buru. Ayan noro tulangmu. Kan holas 1 kilo do kabang loyak tainin na. Ano mulo niliho tuho sada pangidomu do mo si tolu ninna. Pangidomu pat ahabi mo si ditulangmu. Dangarong be ninna. Ali kan huliat do na joloy ido diliho kodo ali dung mosoki marbirong niku. Memang tungpe mosoki marbirong nial lang tawuhiyat do tong. Ima alani otik ni si panganon na joloy ate. Daku boto amang inang hiya makilala hosongoni. Ali ang guibe songoni ma nihilala. Dilopa kue boluk matse angur mau nate iba do tong mamixer. Alay po tong jo mapete jo. Mularong manon na siga ninna ba? Pay maun na siga, rangarong na siga ate. Alay lokok matong bekas-bekas nih ate. Di pangalopan na ibay naman di kureki butikan. Dungin yalang may laciam maroha atak nido. Amang inang. Orang yang sudah dipenuhi Roh Kudus itu menjadi murah hati. Menjadi orang yang suka memberi. Karena dia merasa sudah diberi oleh Tuhan berkelimpahan. Songoni ma jemaat mula-mulai. Kalau aku punya tanah, itu juga tanahmu ninna muse. Kalau ada rumahku, itu juga rumahmu. Kalau ada makanan berlimpah di rumahku, itu juga makanan kita. Jadi si patah serak masih pangano donasida. Kompak si tutu. Molo adong tano perlu tusan nina ayo kita jual. Dan itu dipakai untuk pelayanan gereja. Luar biasa do kan? Jahai hamu maamang inang kisah para rasul duai dohok na mangihut. Jemaat mula-mula itu kehidupannya begitu luar biasa. Karena Roh Kudus yang memperbaharui hidup mereka. Yang tadinya mereka takut-takut memberi, takut molo dileho na haman no diba inna rohana te. Molo nileho na non bahama musi diba tinggal. Tapi prinsip itu berubah menjadi ketika aku memberi, maka Tuhan akan membuka tingkap-tingkap surga dan akan memberikan lagi kepada saya. Amin. Jadi halakna porsea dangadong biarna marsilehon-lehon. Molo mabiar dope marsilehon-lehon, molo holi mangging dope dibuka majorohana. Dijakom matod di porbadia. Asa unang holi beate. Alay asa burju, asa masilehon-lehon, apalagi matuhuria. Burju, ahado na boy lehonokku Tuhan, ajari mau hepek kurang adong Tuhan. Atong lehom matikimi. Romaho juga gereja, bereng jo tamani, hurang bunga. Oh iduate Tuhan, arong do bunga nami, ibu bunga nih. Oh Tuhan, dang arong bungaku berang adong. Atong Romaho, inang Bibel butuh tenaga, ninnate. Oh atong Romaho. Tenaga kuarong do, malo do au, mersuas-suanan. Begitu-begitu bentuk berkat-berkat. Bukan hanya uang, bukan hanya materi. Ale molo adong dotong materi. Nah,
aku berikan untuk kemuliaan Tuhan. Dan orang yang suka memberi akan selalu rendah hati, tidak akan pernah memegahkan diri. Karena dia sadar yang dia terima adalah merupakan pemberian Tuhan. Dan itu ada padanya adalah juga karena kemurahan Tuhan. Jala ikoni ngotot taro amang inang. Jika kita memiliki berkat-berkat berkelimpahan, ingatlah sebahagian itu adalah yang harus kau berikan kepada orang lain. Heado kita menyadari amang inang bahwa apa yang diberikan Tuhan kepada kita, sebahagian itu mungkin adalah milik orang lain, atau yang harus kita berikan kepada orang lain, atau yang harus kita berikan ke gereja, atau harus kita berikan untuk membantu seseorang yang sedang dalam kesusahan. Bukan 100% itu mau diberi untuk kita, untuk kesenangan, untuk kebahagiaan kita. Sebab Tuhan sudah mengatakan seperti kepada Abraham, aku memberkatimu, aku akan memberi anak kepadamu, dan kekayaan, kehormatan semua seperti banyaknya bintang di langit dan seperti pasir di laut. Tapi ingat, aku memberkatimu dan engkau harus menjadi berkat. Ima hatan di debata itu hita amang inang. Aku berikan kepadamu, aku berkati engkau, tapi ingat, engkau harus menjadi berkat. Amin. Om mana pinatuduhon di jemaat mula-mula. Songoni burjuna sida alai siadong do tantangan. Semakin banyak mereka, jumlah mereka bertambah dan bertambah. Tapi seiring dengan itu juga semakin banyak orang yang benci kepada mereka. Pemerintah Romawi sangat benci mendengar nama Yesus, mendengar nama orang Kristen. Sebutan Kristen itu sangat dibenci orang Romawi. Aladido panggomgomi nasida, pemerintah Romawi memutuskan siapapun orang Kristen itu harus ditangkap. Harus juga mereka dianiaya kalau tidak mau menyembah kaisar atau raja. Tapi amang inang mereka terus bertahan, dan Paulus mengingatkan Titus supaya Titus mengingatkan jemaat itu, jangan pernah mereka berbalik melawan kejahatan dengan kejahatan. Kalaupun pemerintah saat itu sangat kejam, selalu menganiaya orang Kristen, tapi dikatakan di sini di ayat yang pertama tadi amang inang yang sudah kita baca, paingot tamu mana sida asama roha uduk mangului panggomgomi na mangarajai huhut ringgas tunasa ulau nadenggan. Titus tetap mengingatkan sebagaimana nasihat Paulus di surat pastoralnya ini. Ingatkan jemaat itu supaya mereka tidak membalas yang jahat dengan yang jahat. Tapi ingatkan jemaat itu supaya mereka tetap mengasihi pemerintah. Sekalipun mereka terus saja menganiaya. Tapi ajari mereka tetap mereka patuh kepada pimpinan mereka. Kadang kita memikirkan ini, ago tahe, memangnya sungguh dia doh, nga dihaciti iba, hape dohonon na ikon haholongan, ikon hormatan muse. Nasihat itu mengatakan sekalipun pimpinan itu kejam, tapi kamu harus mendoakannya. Rasul Paulus juga di Roma 13 sudah mengatakan, pimpinan itu berasal dari Tuhan, pemerintah itu diangkat Tuhan. Karena itu oloi manani dokna alai holan akapanggomgomi akana merdaulat akana berhikmat nasida akana pindilit ni debatado ninna. Amang inang ini satu tantangan bagi kita ya. Bagaimana membalas kejahatan dengan kebaikan. Anggo di rohani jolma sainaindo membalas kejahatan dengan kejahatan. Ada istilah mengatakan sehali di beko tuau songoni 10 hali boy ruhubahin tuho songone. Di baiko haci rohaku, au pe boy rumabahin haci roham. Di gotil ho au sehali 10 hali an nuku gotil ho ninna. Ima prinsip balas dendam. Aliang go dihitarang ya tiamang inang. Karena kita sudah hidup di dalam kuasa roh. Orang yang sudah dipenuhi oleh Roh Kudus, dia akan hidup di dalam kasih.
Ado tahe buah-buah roh amang inang. Kalau kita sudah menerima Roh Kudus, buah-buah roh itu ada di dalam diri kita. Tersurat di Galatia 5 ayat 22. Ahmad tahe parbueni todii, di dodisi, buah-buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan, penguasaan diri. Tidak ada hukum yang menentang hal-hal itu. Ima parbueni todi. Kita sekarang memperingati hari turunnya Roh Kudus. Kita yang sudah dihinggapi roh, alei merenung majohita satoki namanginang. Adong do parbueni todi nasiaon songgop dihita. Adong do dihita holong. Nung holongi do ngatai do sodirita. Manang tadok do noaing, ewa say sampikuro amaon nin nate. Ewa say sonon nakingan na. Au tahe wasa hudul di sonaw naking nin namuse ate. Apala mamiring buhine pinga suguro haku. Apalagi mahudul jonok tu ibana. Tahe do nipiku na budari nin namuse ate. Orang yang sudah dipenuhi roh akan selalu memberikan pengampunan. Di 1 Korintus 10 tolui, kasih itu memaafkan, kasih itu murah hati, kasih itu mengampuni ninna. Molo soboy do pe mengampuni berarti ditulak do todii. Adong do dihita sukacita, semangat, sekalipun banyak pergumulan, tetapi terus semangat, songon warna ni baju na merai, menyala terus ate. Menyala semangatnya. Kalaupun ada pergumulan, menyala. Tidak akan bisa ini membuat saya jauh dari Tuhan. Tetap merpungu, tetap marari kamis, tetap roh tu serapim, tetap roh punguan ama, tetap roh tu punguan Tiberias. Bisa danai nama rede naking. Gina marake, ngau guari besudi. Tetap dia semangat melakukan pekerjaan-pekerjaan Tuhan. Ada damai sejahtera. Nang pegodang akaparu kilon tapi selalu damai di hati. Dangadong mangit cahi. Dangadong di bagasar rohana nama kosomi. Dangadong di bagasar rohana elak teal dohok late. Tapi selalu damai hatinya. Melihat orang maju dia bersyukur. Melihat orang menderita dia mau mengulurkan tangan. Itulah yang dipenuhi damai. Ada kemurahan. Suka memberi, ada kebaikan, selalu melakukan hal-hal yang baik. Ada kesetiaan, dia tidak mudah ingkar janji, dang sangguli ngobuk ate. Mulai dok janji mak, dia tepati. Dan ada juga kelemah lembutan seperti yang disuarakan di dalam nats ini. Unang masih isahidongan manang natokar, naing ma parroha nalabok parroha pangaju di saluhut halak. Luar biasa kan? Parroha pangaju. Olo dohamu inang mangaju rongamu na makaciti hamu. Manang nagabido kono muna ro si takko ni ronggur sugur aku mereng. Sugur aku mamereng. Idak lumuro aku si takko ni ronggur. Alai molo akan nang dipenuhi Roh Kudus marroh pangaju. Somal do binigi. Juat-juo ni lo isi ninna. Tapi gahali ni dokon beta hita dangolo nunga binang unang bihaci roham nasohodo ninna ngasai be unak pula dia jube ngasai be tuan nami ninna loja hita ninna memang loja do si patana mga juat-juo na kaya kainang hape gudang nai ulaon alay ko se mga judo peiba alay iko say subutot do pe rohani songod dia do bahenon tapi orang yang sudah dipenuhi Roh Kudus marroha pangaju. Dia penuh kelemah lembutan, ya. Dang marpasobui tuak karongan na di bagasa na kaparukilon. Molarong pehahurangan di dongan na dia ju dang gabi di dokno isi soro petahoy gudang nai jolma isi rugi iba na rumang nahita ni namse ate. Alay songo prinsip ni Jesus ido. Sada biru-birui lao senantara miliaran biru-biru na dilului do kan. Ido prinsip ta sa sitong na. Kita tidak mau yang lain itu pergi. Justru kita harus merangkul mereka siapapun.
Mari kita rangkul mereka. Sada biru-biru nalilu argahia do di Tuhan Yesus. HP dong dope biru-biru naon. Marjuta, marmilyar. Aledo Yesus ikol luluat do biru-biru nalilu. Na mangaju do idisikan. Alani marpangaju mahamu amanginang. Molo tungadong akan nagali haporsyon na. Molo tungadong akan nagali parngoluon na. Aju-aju matorus. Sahat tuadigan nina parbueni todi kesabaran. Sabar do hita manginang, enak kali. Emang aku mau. Sabar itu memang baik, tapi makin sabar diinjak-injak orang lah saya nanti nina. Alay anggohata di debata mado naking di parbuen di todi. Orang yang sudah hidup di dalam roh ada kesabaran di dalam dirinya. Dang nama doa mang inang asa di dege-dege hita daun. Tapi kita memiliki kesabaran, tetap kita tidak putus asa, tetap semangat. Bohado bainoku asa dong akon unang gabi lilu, asa dong akon unang gabi si Holanda muruk, asa dong akon olo muse marpungu dan gabi menghakimi. Tapi sabarlah untuk membimbing dia, mengajar-ajari dia. Adong halap bohon di roha, kelemah lembutan, di hatani Tuhan Yesus di khotbah di bukit. Berbahagialah orang yang lemah lembut, karena mereka akan memiliki bumi. Bayangkan amang inang. Orang yang lemah lembut akan memiliki bumi. Sungguh dia dona lemah lembuton. Nama katai do lemah gemulai. Nabe lemah gemulai do di bana nama portibion ninnate. Bukan. Lemah lembut itu lebih kepada seseorang yang sifatnya bisa mengalah. Tong do hacit. Mengalah, mengalah, dan mengalah. Tapi orang bijak mengatakan, mengalahlah untuk menang. Alay jok-jok do hita hadangi ngotau madok. Tahiba. Holaniba mengalah. Malo may ninnate. Saya yang selalu jadi korban, saya yang mengalah. Tapi sudah dikatakan orang yang sudah dipenuhi roh, dia akan memiliki sifat lemah lembut. Dia akan diterima di mana saja. Iro masukna. Lau piano kita tu dulu sanggul ala lemah lembut kita, orang bisa menerima kita. Lau pihitan no tu Jakarta, karena kita orang yang lemah lembut, bisa menyesuaikan diri dengan keadaan yang baik, kita akan diterima di sana. Iro masuk nada manginang. Dan nagabi memiliki portibion. Yesus do pemilik ni portibion. Amin. Tapi yang lemah lembut itu dia mudah untuk mengalah. Dan dia memiliki sifat tidak membalas dendam dengan siapapun. Amang inang. Odo nanaing promosi honot tadanaung digohi tod di porbadia hita amang inang. Hai baruoni tarida mate. Ya. Tarida maparbuen ito di pardalanan ni nguluta. Miliki selalu sukacita itu apapun yang terjadi. Dan ini semua hanya bisa kita terapkan karena kuasa daripada Roh Kudus itu. Roh Kudus itu napai baruhon hita. Alani parade matorus rohami inang karena hatimu adalah bait Allah yang kudus, tempat berdiamnya roh Allah. Payasma asa dipargogoi, asa dileho dihita kebaharuan. Asa tarida akahe baruoni tapatarida mate amanginang unang marisuang pajalo otai ditod di porbadia. Buka hati kita dan biarkan roh bekerja supaya ada kebaharuan. Amin. Martang yang mahita. Mauliate ma ali Tuhan di bata para siroha. Nunga di paluaso hami majalo hatam nabadia di Bornginon. Di ari hasasaor ni tod di porbadia di ari Pentakosta na padua honon. Di paingot todo hami Tuhan akan naung digohi tod di porbadia. Ikot tarida ma parbuen ni tod di bagasan ngulu nami. Ima kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, kelemah lembutan dan penguasaan diri. Tarida may dingulu nami Tuhan. Jala tarida mahay baruoni dinaboy hami masih argaan.
saling menghormati, termasuk Tuhan nang aka panggom-gomi nami, manangisepe, ikon perlaku kau nami mahobar tu holong ni roham. Nang pesipata Tuhan, adong aka nasoharu tarjalo hami, alay diajari hodo hami Tuhan unang mabalos akan nasudinggan, marhite akan nasudinggan, manang akan najahat, marhite aka ulaun najahat. Alay diajari hodo hami akan naung majakon tod di purbadia, mengalahkan kejahatan dengan kebaikan. Urupi mahamia samargogo hami Tuhan, patuduhon diri nami naung digohi tod di purbadiai, tarida mangulu namion gabi tau sibuan las ni roha, di tonga-tonga ni humaliang songon jemaat mula-mulai, di patarihudahon na sida diri na naung digohi tod di, jalatoktong na sida mangulahon akan nadenggan, di bahen ngoluna gabi pasu-pasu tu akan natorop, jalatoktong na sida Tuhan menghormati panggom-gomi na sida. Hami pe hutangnya kok kami ma panggom-gomi nami Tuhan, sen tingkat pusat satu daerah, tarlumubi manadong di luak nami doh sude aka jajaran nai. Margogo manasida laho mangalehon perhatian tu sude masyarakat tanpa pandang bulu. Molo mangolu pe hami Tuhan di bagasan kemajemukan. Alai hanggo halak Kristen, ikut do gabe si pasada, ikut do naboy mempersatukan, ikut do hami Tuhan sibuan las niroha. Molo mangolu pe hami di bagasan kemajemukan godang aka perbedaan suku agama. Alai di paingot todo hami molo digohi tod di hami, ikom marsaur do hami doho nasida, jaleko boy do hami gabe sira doho panodang di tonga-tonga ni parnguluonon. Alai ikut jamot hami majaga haporsyaon nami. Sahat tuho mahami sude margogo mahami mangulahon hatami Tuhan. Asi maroham di hami, patau mahami mangulahon lomoni roham tujoluanon. Pasu-pasu sude ruasmon, tarlumubi ma akan nasida di bagasan parukilon. Margogo nasida mangadopi Tuhan na aladong doho pangurupi di hami, nasetoktong mangaramoti hami. Hubak kami tu tanganmu sude akar ruasmu na di bagasan parsahiton, akan na di bagasan proses pengobatan, di bagasan proses pemulihan. Homa Tuhan nama jama pamatang nasida, mulo tungadong akan nanaing madalani pengobatan, manang adong akan nanaing check up, manang kontrol kesehatan. Sehoma Tuhan na mangaramoti di pardalanan sahatu tujuan, jalahoma na mangalehon hasil na terbaik, jalahoma Tuhan na mangalehon hahipaso di nasida. Mauliate ma Tuhan nami postrohan nami, akabarita na ulinadenggan siya nakaruasmu, homa na mapargogoihon na sida akan nagalea sa margogo, na marsak asa tarapul, akan na dibagasan godang pergumulan margogo na sida Tuhan. Jalahoma na paingoton na marlas ni roha ma di bagasan ho. Tuhan nami on matang yang nami tuho, naupasat tami di bagasan goar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita laos tapasahat ma piliata. Sungguh Tuhan inari julumu, untuk diri di mata
mahita jongjong. Sangkang Tuhan minari Solomon, atau diri di batagi, uhir patiku turun kinon, atau diri di batagi, berisi hol budi arurumi, olorong dahi sarpun diki, dinihon matu awan abibi, atau diri di batagi. Tatanya koma peliata. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan di saluhu silehon-lehon na dinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasatami masian na nilehon mi tuhami pelian nami tuho, say jalo may gabi uap na husus di julum, pasu-pasu may jala ramoti asau parhaseang hami pelianon, pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam utada hami godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nilehon tolirani pamatanku, hosadohon guguki, lori salut artaku, humasahan itu nasun satang gunung. Aliaman nami na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmu, say Roma harajaonmu. Say sawat malumoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Say sama dosa nami songon panesa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho donamu na Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho, di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala di pasorhon madamena tutod di munabe. Amin. Shalom, horas madihita sude. Moliate madihamu amang inang tarlumubi di kor ama, kor Tiberias, punguan ina songoni doho serapim diaka ede naulina denggando. Di sude akar wasta sude, Tuhan mangaramoti hita.